Assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. E video wa hámaka share diba yián dase mui ekka onorare request gorómot de. Mui dase kissú no hoibar age dase onorare yián mazé uggúa video dahám, e video wa dase hámaka onora saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui ekka onorar hañsé aiccúm de, duwá fua accíl, uggúa mara giyé, uggúa maiyafua asé. Maiyafua ba biya domot de, honómikka kulai no fari, bazare bazare mai tui giyón de bazi ókkol. Tóile sáde maiyafualla maincé mor hálottan dekíyore, maincé zone more duane duane magomot de dekíyore bazi ókkol. More dahá diyé de onorar hañsé. Onorar hañsé aiccúm de ekkána mela fobar biti biti balla. Allah, onora zodi ekka sáaijjo modot di faro de óito gile, Kúdar mosib bañdí diyé fán Allah tuáñra onorare héndilla suab faiba. Allah fañs ottiya nuwasor mazé, hár ottót nuwasor mazé sáde onoralla dua gorá zaibo. Uggúa fuain cáin, lakór fuain cáin nái, kiyé nái. Dhatar mazé tin zon de yían onorá yó sai faribá yá. Tóile sáde, fuain cáin kiyé nái, añára tin zon dhatar mazé. 60-70 bosór ói giyé goi baf fatti, kessú gorí no fare. Yíanor duara zade mui zade maitó neillón de, maincé zade mor fet furani tái no fari, zade mor hálot dekíyore fet furani tái no fari, onorar hañsé more di feçáiye de. Baf bái ókkol, mor dormosór baf ókkol, mor báiyain ókkol, Allar hañsé bicí suab faiba, tuáñra Kúdar mosib bañdí de fán suab faiba. Onora to video mazé ki hoiyé de fúinno, añí ekka gorí bañçir mazé hoói di. Ibá uggúa dase family, e family wa táke dase Baluhálir mazé. E family wa mazé tinnúa manúic asé, uggúa burá manúic, onora dekkó dhata kard dahádde. Tinnúa manúicor mazé duwá bamma ar uggúa dase zerfua asé. Itarar Bormar thíkana óilde dase Bormar ziyán niki Háñsuratar udóng asé, udóngor. Ehón dase itara táke de Baluháli kemfor mazé. Itarar muckilattán óilde uggúa zerfua hóorot diya fore, zerfua hóorot dite honíkkattú asé saport no far. Itara dase maincór góre góre rasta rasta mager de héçe. E kissú maincé dase more eçe ainníl. Mui yó dase onora ekka request gorómot de, onora zodi ei family ware kissú saport gorí farot de ói tákile, ekkán zodi gór zodi bañdí di farot de ói tákile, yíanor suab dase onora mottún aró beétor zan. Goi ammá de nombor dim, e nombor ammá de hámaka zogazog óiba. Ar onora ziíne niki thiañ diba, onora yían sinta no goríba de, thiañgín dase ódor zagat foóñsar no zan. Kiyólla dhoilla bodhoilla fán daháiyar dase kissú maincóttu asé thiañ ókkol háfela, hétolla bóli dhoiyattú ekka dhor lage. Onora zodi doódde ói tákile one namman loiyaré huntú doódde, ei jiníccán loiyaré zodi doódde ói tákile onoráre óitoba video call-ot óitoba dase video gorí aró dase forman diya zaibo. Zibá niki bikac hóros asé, onora zidún diba bikac hóros dase mui boi zaim. Toh onora video ware hámaka share diba bóli mui acá goróm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.